tukin jun ni somni pasari sang ni somni pathum wanglai ni chanchin buwa khan thungai nom deuh mai ZPM hi an at huai emni ti thu ben puyapu kha na ron ziaka ZPM bi clearna thuzia khi atam lo khop maya tukina ben puyapu in ron ziak hi kongle lamzonga ngai tu phei chuan thillom om tak ani in than ma thatlem te la oma hian mi puin du than na dik kan siam theina tante athir thiam le ziak teima te zara zawzo ka Mizoram politics kan lo riat vezel hian du than na dik kan siam na konga min roi tu poimo ani tak mialin ti in hun chep takara thuziak sang sang te thlir na le chhiar na hun itip kartlanga karon nei thin chan po hi ani a Mizoram politics ngai ven tu ten a hrelo zok te hril hriat na turin thuziak konga teimak chhuah sau sau se ka du hle ani ben puyapu thuziak hi ngai thlangal mai la soibel ngai le trul te a om ani chuan akara atulang zelin kan soibel tura ngai ta ila kumin kum tob lama MLA in thlan kan nei le dona tharuk vel ala om lain ZPM party chuan an candidate turan puang zo deuh der to maya bial ni vela chau an la puang lo ani heti lai hian dangdai angreng takin MNF le Congress te chuan bial nia ve chau an candidate turte an lo puang to thunga abak chu an la puang lo ani aron ti a heta hian ben puyapu hian hriaswal deuh hlek an nei ni in alanga Congress hian candidate hi pahni nilovin panga bor vel an ti chiang to a siha a en cha khai sau tuipuya silal din tluanga lunglei oisa pisilal than liana lunglei isa hian Joseph lal himpuyale serchi pa hian ar van lal tluanga te an ti chiang to a MNF hi chu a hredika hacheka Robert Romoi roi te le serchi pa je soma van chong te an ti chiang to thungani heng party pahni te hian mi puya la puan zar chi alo alan dana chiang to si engemaw zat an nei bokani ngai thlazom zel te ang tun hmalama kha chuan political party tin te hian candidate puan don atang hian anin khel tran kha ani deuh ber thina chumi biala adin don chuan chumi chuan king se a hne theyang ti ang deuh te kha an kaldan ani fo thin ani ZPM in candidate bial viltu an puang ma sabera an tang hi an at huai nge engwange ti hi keini ang tan chuan hriat thiam har mange ti in ZPM candidate puan ma chungchang ron soile a ben puyapu soi hi adik vio mai asoi ang hian tun ma chuan le lampol candidate da dan tur hian le lampol candidate set dan tur ngong na sa thina khatiang kha ani awangin candidate set po hi thuruk confidential thei ang berin an kalpui thina ni hetianga candidate puan ma le arwal kher ni lo azeu zewa puan ron in tran na ni alang chu sangni som pariat kha ani a sangni som pariat khan prism khan hetiang style deuh hian candidate anon puanga chu party dang khan anon copy ta a alo fu zo kaniang komina po ma taka ti fela bial pum pui ni lo bial then khat puan zeu zong hian party tin hi an kal le ta ni engpo ni se ngai thlak chun zom zel ta ila lunglei municipal council in thlan zo ta ka khan candidate puang ma saber kha ZPM bok hi ni in ka hria a sit om zong an lak fai ve ka wang khan kha strategy bok kha MLA election atan an mangnon le em niang le party nau pang berle thalam takan ni chunga tu ma han khel le ngai chan po om lova midang ron khel tura anin phau chuak ngam hi an at huai nge kalphung thar an mangtran jok le kong le lama chuan an elpui tur party lian pahni te hi party ngel nget an ni awang hian ZPM candidate hian tranlak nan hun tam jok an mamo wang ani theibok ome LMC le zemabok LC le dutlang leitan LC by electiona an che that ema wang khan an phur hle a kartin deuh tho mithar lom lu in azui deuh reng boka wang khan an phur zuala candidate puan vata malak ngal trul an ti ani thei bokang heti laya party lian pahni ten
candidate pahnih ve chau an puanga abak an langoi vung si hi hria thiam har lai tak ani a an puang changkhat hle ani thuthang leng vel MNF le Congress Party chunga hian candidate siam mai har san na lian tak an nei ve an ti hi a chan ani thei mai angem le Congress Party hi party rural lian ani chung hian an party chunga har san na lian tak an tok mek ni in langa he ba ka hian mi thar lom lu turte atanga candidate siam an tum ti thom a ombok aron ti le a heta hian han soi bel le zeu ka du chu LMC a candidate puang ma saber le tifil ma saber chu Congress Party kha an ni a ZPM in candidate puan vat an du na chan nia arin dan na soi candidate puan vata malak ngal trulan ti ani thei bokang ti hi chu kong tam taka adik na chen a om theina rin oma party nau pang berle tharlam takan ni chunga tu ma han khel le ngai chan po om lova midang ron khel tura anin phau chuak ngam hi an at huai nge kalphung tharan mangtran jok le tia zona siame ro chan thiam harvia win ka ria a ama soi thau malak ngal trulan ti ani thei bokang ti thawa hi a chan ni om bera chu ni in alang engpo ni se ngai thlak chhun zom zelila rin lo takin MNF chuan an minister lar takle phulem pha chak tak purabat romoi roi te chu abial chua sanin ha chek biala adin tur thu CM in a mun nge ya azupuanga midang ero apuang chhun zom lo thung hei hi a chan hre lo ten anin rin siaka abiala hian a tlin zo a in ring to lova a in son ti te hun rei taka tangkhan alo zuvil to a phulempo kho in nei tak taka azu pha a mundang zong aya azin fo chan kha ni in an soi boka mithan khat ero chuan MLA tlin hlima athu tiam le mi pui nga hlel tak am veng lei che thin dol na tur chek dam siam kha engma malak na a om lova dingnon ngam turan ni lo an ti bok heti lai hian mithan khat chuan tun din huna hian rorel lai party tan aizol kho chunga tlin na chance aniam le a pura ba ro mo ye chu pa fing le boruak thlir thiam an lo ti ve mek thungani hei mai ba ka hian MNF hian zemabok LC by election result awang khan an president le CM ni mek chu bial ni a din tir an tuma an MLA ding lai zinga hian seat pek tum to lo an nei ti tele bial in chu awanga lati fel har sa deu te chu candidate ti fel har sa chan nia soya ombok aron ti le a hemi chungchanga hi chuan han soibel tur a om hran lem lova purabat ro mo e roi te ro chuan tlan chhia ni lo thu le ha chek bial mi puin ruling bial ni ve an chak to awanga nomination committee in kaltura ati awanga kal mai ani thu lo soi ve mek bok ani ngai thak chhun zom zelang ZPM hian LMC in thana khan candidate an thlang uluk hle ni in an soi mithale rin tlak politics la lu chil ngai lo khotlang ta na mi tangkai party membership fee pek chop ngai thlengin an som khom ni in an soi an candidate then khatte phei khachu minister Walten len chila an som na po lo nar fi thatu te an ni thu thlenga soi ani mithar le khotlang ta na mirin tlak an zong khom kha ZPM khan an ti fu hle maya candidate po kha an puang hma sabera LMC seat om zong zonga khan ne na sang tak nen an tling ani kha atile a helaya hian talan ka du chu candidate hi ZPM hian an puang hma saber lo dewa ZPM hian Mars ni kuwa sang ni som ni pathum khan an puanga hemi ma Mars ni ria sang ni som ni pathum khan Congress le MNF khan an lo puang to ani hun kha achepa Mars ni som sang ni som ni pathuma nomination file angai to siawang khan party tin kha in thlan hun kha na nor chepa candidate puan hun hi ain dot zata ben puya pu hian alo hresual hret po hi a om viau mai engpo ni se ngai thazel taila tuntruma animal candidate tur an puan to te zinga po hian mithar ming alo lang le tanual mai politics la lu chil ngai lo manikal na lama mi hriat lo takte mithiam kan ti tele
kau than pol sang sanga mi thlengin anin vua kim viau ni in alang ram hruai hna thok tur hian ton hriat lo nei tam to te an thazok tura ngai ani lain apoi mo lai ber chu an lo tho to dan kha ani ram ma son na tur hriat bel zel lam ain hausak bel zel ram hruai tu kan nei thin ani chuan chu tiang mi chu ro rel nam huna thu ve reng tlak an ni lova mi that thazokin kan thlak wat turani kan hruai tu then khat te hi chu du ain an hausa chakma ma ti hi mi pui ti ani meka loin en fia hlom te se ram ma son na tur poisa lo hausak pui an om chuan mi pui min rok ti na ani a ram mel ma an ni in thlak wat tur an ni mai kan thu pui khi han zui le tai la ZPM hian an MLA candidate an puang masale ber hian zong chang chan an nei tura ngai ila an at huai ni lo tura ngai sak phot mayang o ti in nu aron khar ani helaya asoi kan hruai tu then khat hi chu duain an hausa chakma ma ti hi mi pui ti ani meka loin en fia hlom te se rampa son na tur poisa lo hausak pui an om chuan mi pui min rok ti na ani a ram hel ma an ni in thlak wat tur an ni mai ti hi apoi mo viau mai e ruk na hi na taka kan dau angaya tongka mai ni lo ataka kan dau hi angai tak zet to a vote kan thlak do na chumi mang chuan e ruk na hi kan dau thei ani engpo ni se ben puya pu zo na pui ber ZPM hi an at huayem ni ti hi han chang clear hlom te ang u